Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 22 tarík Novembor 2016. Aijjar hóbor óilde, Bangladecór cátro cibiror nojuwan fuain ókkole Rohingyar jenosaidoré bon goríbolla bóli 21 taríkor din Bangladec Dhakat mazé hórtal goijjé. Rohingya ókkolor jenosaidoré bon goríbolla bóli Bormat, sára Bormat mazé Novemboror 21 taríkor din raitor 8 bazé, 8:30 bazé sára decót mazé oin giyé goi de híyanolla bóli Aikkafot mazé Mok ókkole subu goríbolla bóli saiyé. Mok ókkole Aikkafor furan fararé hámla goríbolla bóli kucíc goijjé de yíanoré yó zana giyé. Kintu Myanmar govarnmente hoi fariyóre manúic ókkoloré sóoillé bóliyoré hoiyé. Aró 10 bazi 25 minitor mazé arekbar karun aiyóre mamala honó ekkán no bóli hoiyóre, cánti sáte asé bóli hoiyóre Aikkafottún Rohingya Arkan Times korespondente zanai diyé. Mongdur uttoror ze farat mazé manúicor gór ókkoloré furai diyoré sái banai felaiyé, manúic ókkol honó táibolla sáhara nái de héndilla manúic ókkol Bangladecót mazé aizar goi de yíanoré zana giyé. Bangladecót mazé aizar goi de íinoré yó Bangladecór, Bangladecítta ókkole Rohingyar mela fuain ókkoloré zulúm gorí gorí mari féler, aró kessú kessú besakina gorédde hén hoiyóre Arkan Times korespondente zanai diyé. Goto 2 tarík 11 mac 2016 mazé Meina Bazaror héntun duwá Rohingyar mela fua bordarottú dóri felaiyóre zulúm gorí mari felaiyé de yíanoré zana giyé. Hás gorí Kamal bafor nam Mokbul, Jahangir bafor nam Dildar, Mustak bafor nam Mokbul. E tinnúa maincé Rohingyar duwá mela fua zulúm goijjé, zulúm gorí baade duniyaittú hótom gorí felaiyé de yíanoré zana giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ehónor hálotot mazé goto 20 tarík, 21 tarík, 19 tarík, iínot mazé yó Nila Bazaror héntun, Nila Bazaror dháke bazare fara ziín asé, Hánsor Fara, Hórong Hali, Nuwa Fara, Mina Bazar, iínottún, Guna Fara, e fara iínottún manúic ókkol farát de yíanoré zana giyé. Manúic ókkol farát de híinoré Rohingya ókkoloré becá-becí beizzoti goríyoré, kessú mela fuain dóriyoré, raite raitbór zulúm gorí, zulúm gorí baade kessú mela fuaindóre besakina gorér bóli hoiyóre yó Arkan Times korespondente hoiyé. Yar baade 19 taríkor din, 19 taríkor din tinnán bot loiyóre, gura gura no loiyóre, manúic tin bot Rohingya aiccé, Rohingya aiccé de héttu diyán bot ze arekkán do añzi giyói bóli hoiyé, gura gura masum bacca ókkol mori giyói de yíanoré yó hoiyé. Aró kessú kessú mela fuain ókkoloré cúndor cúndor saiyóre itará raite raitbór zulúm goré, zulúm gorí baade aró oinno zagat mazé ziín niki hóraf hóraf zaga ókkol asé, héndilla zagat mazé besakina gorér bóli hoiyóre Arkan Times korespondente hoiyé. Bangladecót mazé eén eén zaga asé de, zendilla niki zodi eggúa mela fuaré besi felaiyé de óito gile sára zibon bór ibáttun gom ham gorí nofaribóu, ziyán niki hóraf hóraf ham ókkol asé, iínoré gorát táka foribóu bóli hoiyóre Arkan Times korespondente zanai der. Aró hétolla bóli hoóde, honó eggúa nizor decótta koum ókkol ze ziyánot mazé asé, yíanot mazé cúndor gorí tákibolla bóli aros gorér. Dec sáriyoré bidec zaiyóre gulami zindegi nogoríbolla bóli Arkan Times korespondente hoór. 21 taríkor din Human Rights Watch e arekkán elannama niyalai diyé, ziyánot mazé niki yar age 430cán gór furai diyé bóli hoói niyalai dil. Yar baade Novemboror 21 taríkor din aró fañssán farat mazé 800or uore foijjonto gór furai di felaiyé bóli hoiyóre elan niyalai diyé. Novemboror 10 taríkottú 18 tarík foijjonto 820anor uore gór furai di felaiyé bóli hoiyé. Iínoré beggún Myanmar govarnmente furai diyé de yíanoré yó sára duniyaiye zaner. Kiyólla hén hoilé ítara noóiya statement ókkol niyalai diyé de híyanolla bóli HRW ttún hoódde, Human Rights Watch e hoódde, tará zedún hoiyé, Myanmar govarnmente zedún elan goijjé, héttunaré becá-becí baríyoré añára goniyoré faiyí bóli hoiyóre, satellite or zoriya añára zani faijjí bóli hoiyóre, HRW r director Brad Adams e hoiyé. Aró hoódde, bor gouzi bilottún 255cán, cúñço gouzi bilottún 265cán, Puenpu Cóngottún 65cán, Miyaú Tongottún 15wán, Wá Begottún 220án aró furai di felaiyé bóli hoiyóre hoiyé. Yiánolla buli ítara, ítara to nodileyó, ítara setelaitor zoriya baárottú táiyoré hodún gór fuijjé dé yiánoré sabut gorí farer buli hoiyóre Brad Adamse hoiyé. Rohingya ókkolor góroré Myanmar militariye furai diyé dé híano Al Jazeerattúno hoiyé dé yiánoré zana giyé. 21 tarikor din raitor 8 baze Rohingya ókkolor mamalaré Al Jazeerat mazé laif deháiyoré, deháiye dé yiánoré, sára duniyairé deháiye dé yiánoré zana giyé. Mongdur uttore Tomrula Union-or ziyánor nam niki Sammahára buli hoó, yiánor mazé kissú nizor koumor zoriya manúic ókkol becá-becí duk fadde yiánoré zana zar. Eggúa gorif manúic zibár nam niki Enamul Hók, bafor nam Addu, ítarar, ibár ekkán mamalaré Enamul Hók hoódde bafor nam Abdus Salamor mamalaré raika ókkole pecán gorí di baade yó Saimu, Raimu, areggúa nizor koumor, ítara tinizone zaiyóre ítara góror mazé hoijja diyé goi, hoijja diyé goi de híanor zoriya matamati óiye buli fulicoré thain goríyoré Abdus Salamor nizor eggúa fool eggúa melafua, zibár nam niki Bibi Aktar, bafor nam Abdus Salam, 17 bosór boc, e maiyafuaré fulice zobordosti dóriyoré, mariyoré, bon goijjé dé yiánoré zana giyé. Binna 9:30 baze lóti bon gorí baade, 4:30 baze eri diyé dé yiánoré zana giyé. Hás gorí aró melafua ibáttun 5 lak thiañ foijjonto gunáre yiánoré zana giyé. 50,000 thiañ di faijjé, gorif dé hétolla buli, thiañ di no yiánolla buli, areggúa manúicoré zimma gorí diyoré, 4.5 lak thiañr zimma loiyoré, manúic melafua ibáre eri diyé dé yiánoré zana giyé. Ehónor hálotor mazé manúicottún háibolla bát nai dé thaimor mazé nizor koumoré endilla gorí zalar héngoli farilla baf báiyain ókkol becá-becí duk faibo dé yiánoré Arkan Time correspondence zanar. Ziín niki honó ekkán mamalaré hoói nofaré, masum masum manúic ókkolor górot mazé loizaiyoré, becá-becí militari ókkoloré, fulic ókkoloré loizabai loizabaiyoré gór gór cek gorábar buli hoiyé. Mongdu done Merula hoóde híanor mazé sweet and side gorér buli hoiyóre mobail loiyóre fothú maredde yiánoré zana giyé. Aró itaráre bát hába forer buli hoiyóre raika ókkole farellaré zulúm goríyoré ekkán gósor agottún 2,000 thiañ dóri tuler hoódde yiánoré Arkan Time correspondence zanai diyé. Mongdu done Háñcuratat mazé, Háñcuratar Budufara hoóde híanot mazé ekkán gór sular oinor zoriya eggúa kamrá fuijjé dé yiánoré zana giyé. Hás gorí 21 tarikor din ekkán ziyán niki Moloi Soiyod Alom, bafor nam Abdur Rahman, ibár górgán ullar oinor zoriya eggúa kamrá furi zaitó saigil, farellaye zaiyóre nifai felaiyé. Nifai felaiyóre baade tará ucco zeya óiye fúniyóre baad, fúniyóre Myanmar governmentoré hoóde, Myanmar government aiyóre farella ókkolóre cek gorí baade bout dhoilla bodhoilla zulúm goijjé. Zulúm goríyoré zibár gór furi giyói, zibár gór furi giyói, ibáre dóriyoré loi giyói, dóriyoré loi zaigói baade BGB ókkole 200 lak thiañ foijjonto thiañ gunári mager buli hoiyóre Arkan Time correspondence zanai diyé. Mongdur uttore ze fara ókkolóre luksan gorí felaiyé, fura diyoré nesto nabud gorí felaiyé dé fara hínot mazé sweet and side goríbo buli hoiyóre, side goríbo hoódde yiánoré zana zar. Farat mazé murubbi ókkol mataiyóre, murubbi ókkolóre hoiyé dé, tuáñra górottú honímikká nozaiyó, aró tuáñra górottú tága, tuáñrattú górot tága foribó, notáker hén goilé Intu sárangottún haçi zaibo buli hoiyóre, dók diyoré farella ókkolóre side goríbo buli hoiyé. Ehónor hálotor mazé manúic ókkol loiyóre mamala óiyoré, manúic ókkol dórafira gorédde hétolla buli bout manúic bout zagat mazé lori giyói. Yiánolla buli farat mazé asé dé manúic ókkolóre dóri felaibó buli bicí dhoradde yiánoré zahir goijjé. Aró ehónor hálotor mazé honó side di nofaribó buli hoiyóre Arkan Time correspondence yó zanai der. Kiyólla hén goilé ze farat mazé añárar añcco doccán fararé fura diyoré sái banai felaiyé dé héndilla zagat mazé kessú kessú manúic ókkol oinno farat mazé accíl dé híinoré dóm mujurim thórai felaiyé. Yar baade yó kessú kessú manúic háriyoré asé dé híinoré dóribolla buli hoiyóre side gorédde buli hoi Arkan Time correspondence zanai diyé. Ehónor hálotor mazé ze manúiccín decór bútottu neeli giyói, hé manúiccínoré decót mazé arekbar goríbolla buli hoiyóre yó aros gorér. Kiyólla buli hoilé, ehón zodi decóttu baáire zodi tákedde óito gilé, zindigi bosór arekkán decór gulami boniyoré, gulami zindigi gorá foribó dé yiánoré yó Arkan Time correspondence zanai der. Ziínot mazé mamala óiye, e fara iínot mazé honó side nodibólla buli Arkan Time correspondence mana gorír. Kiyólla buli hoilé añára zodi sáik dir héen goillé bout manúic ókkolóre itará dóri dóriyoré zogorá dibou aró mari félaibou buli hoiyóre Arkan Time correspondence hoór. Mongdur uttore ziyán niki Yengmong buli hoiyóre asé, Mottolla buli hoiyóre yó Ruáingga hotát mazé hoó. Yiánor mazé uggúa BGBr geit asé. E geittót mazé duwá arací táke. Duwá arací iíne becá-becí manúicoré dómki di diyoré, manúicor jinís ókkol hári loi loiyoré, bout dhíla zulúm ókkol gorér, maincóttu thiañ ókkol hári loi féler, manúicor sámiana ókkol hári loi loiyoré luksán gorí féler, aró gudát mazé yó Ruáingga ókkolór gudá ókkolóre yó luksán gorédde héen hoiyóre Arkan Time correspondence e zanai diyé. Aró yiánor dháke sekkén 24-or manúic ókkolóre yó becá-becí zulúm gorédde yiánoré zana giyé. Manúic ókkol zodi bazar goittó zadde óito gilé itaráttun bazar gorédde híinottún bazar ókkol hári loi féle, aró híinottú thiañ ókkol gunári lode héen hoiyóre Arkan Time correspondence e zanai der. Ehónor hálotót mazé Mongdur Bor Gozibil, Cúñço Gozibil, Rabailla, Náincong, aró Raimmabil, Salifrang, Náisafuru, Zammoinna, iínot mazé beci sá manúic ókkol, becá-becí manúic ókkol áñzi giyói, aró furi giyói. Kessú kessú manúicoré noya elzam lagaiyóre 800, 1000 foijjonto óibo de héndilla manúic ókkol gereftar goríyoré Myanmar government e noya elzam lagaiyóre bon gorí raikké buli hoór. Kessú kessú manúic ehón foijjonto honó hóbor nai de buli hoiyóre Arkan Time correspondence e zanai der. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba de yiánoré hoito sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.